Leikashiyabing, 1 John chapter 4 verse 1 li hithāda kapihaida lei. Leikashiyabing, manglā kachivali mashitsangalu. Kha Varewui eina samkaphang manglā kha maningkhala kaji chāng yanglu. Kaja mi khanama marān kachungkha okathuili shokhaira kajina. Johnna hāngda khalei pava, marān kateokha shokhaira, khanguiya mi khanama marān akha khani shokhaira kaji maningmana. Kha kachungkha shokhaira kajina. Johnwui atamli mi khanama marān kachungkha shokhaira sākha, aja ithumwui thotli kayākha leimarao khala kajina. Mi khanama marān kala khanguiya visionaries, khanguiya dharma, khanguiya khanong kayākha leisāra khala kajina. Ithumwui thot hi risky sālāk kahai atamna. Makaphā atamna da Bible li hāngkahai chithāda, ithumwui thot atam hi maphāluimana. Samkaphanga, chāda samkaphanga atam, mathāda shichinkhuisa da kahāng chi ithum phaningkhuisa. Khanguiya marān, khanguiya ojā, pao kazata athumva kathā khala jiakha, athumwui mirinla khamathā mirin thāda thei. Acham khamathā, kala reikasang, hakkasang, kala athumla ungshung khavai khangarān sāi. Wortam ringshongla mathālāk eina tamchithei kajina. Kha mathāda ithumna mamachukkhuithei akha, meifa, katang makhavaiya meifawui shongfa chi athumna kajina. Leikashiyabing, yaokahomawui khon manganāla zatda khaleibing, meifawui yer, nathumwui yer ngasāsāra kho. Ina Tuesday kachida, Thursday kachida devotion message mida khalei, Sunday kachida Bible wui tui tamchitheida khalei, mathāda nganāshingkakhui kala khamahai ngasāranu, mirin ringkaphā ngasāranu, Varivarana sokhami ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Aruihon lockdown hiwui through eina Zoom meeting sālaga, international conference, international fellowship, international seminar, countries and countries matheingarokla foreigners bingli khararchan sāya da Tangkhulnao kachungkha yaokahomawui khonva manganāngaila pāthuikahai kachungkha leihaira. Ngasharlu, nana dharmawui apongli, Bible wui apongli phap makatā leiakha, nawui yaokahomali ngahānlu. Iwui, nawui yaokahomali concern sāmilu. Ina makathei chi, ila research sāga. Ina phap katā chi nathumli tamchitheika. Johnna kahāng thāda, mi khanama, khanguiya, pao kazata kachungkha okathuili shokhaira. Ning ngasharlu kajina, thukmeida Bible pālu kajina, thukmeida lecture nganālu kajina, thukmeida seihā sālu kajina. Leikashiyabing, yaokahoma ina nathumli matamchitheimanei da hānghaipaishina. Yaokahomawui khon shāda, manglāwui yaoshimli ungzangda khaleibing sokhami ngasāranu.